Hello, welcome back to my channel. Apnan sob ke good morning janai di ase. Aro apnan sob bhal para thaki ase koina hope kuri ase. Ami bi bishi bhal para thaki ase. Aro aji tu ki ase koile, moi la ghor bahar na, etu compound tu apnan ke dikhai dibole ase. Compound tu bhal ase na nai na? Sabi, etu moi la ghor ase. Sabi, etu kitchen ase aro etu room ase de, duita room. Aro etu moi tu etu tu gari rasta osor te ase. Moi ghor last ase de. Sabi, etu main road ase. Etu main road ase de. Aro etu tu town te ja la rasta ase. Sabi, ena ase. Moi la ghor bahar tu na. Sabi de. Ena ase de. Hey. Aro etu dekhi ase, etu tu Kiphire town ase de, Kiphire town. Sabi. Aro apnan moi ke eman support kuri thaka tu apnan sob ke thanks janai di ase. Kile apnan la support bishi lagi ase na. Enkai support kuri thakibi. Moi la murgi khan sabi to. Etu khan bi ase. Aro etu tu moi la chuka ase, sabi. Ena ase. Sabi, moi la ghor bahar tu ena ase. Apnan jaga bhal ase na bia ase, morom para comments kuribi. Etu moi la maiki ase. Sabi. Etu moi la maiki ase de. Nohole pani para bishi dukh ase. Sabi. Ena ase hey. To guys, yate sabi, etu machang olop banai kena ase. Kile etu yate bohi kena hawa sawa khabole na. Sabi. Etu khuri para ase, nohole etu Kiphire town bi bishi bhal para dikhi yate para na. Sabi. Ena ase de. To sabi, ena ase. Sabi. Hey, hey, itna hi hai, dekho. Guys, aji la video tu imane ase. Aro kiman jun para last tak sai dise, sob manu ke thanks janai di ase. Aro next video te log kuribo dei.